Sa headlines kan mga barata, 69 na bagong permanenteng empleyado kang lokal na gobyerno kang Naga nagsumpa kasubagong aga. LGU Naga nakaresibi ng donasyon para sa solar power kang duwang building sa City Hall. Lumang dam site sa Daet, Camarines Norte nasulo. DSWD Bicol nakaalerto na sa epekto kang El Nino phenomenon. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Ja, Maika Angeles. 69 na bagong promote na empleyado kan LGU Naga nagsumpa kasubagong aga. Ang detalles sa report ni Melvin Machado. Udok ng gad sa daghan, nasa kuyang papanindugan, na itinatao sa kuya unyan. Nauutubon ko ang mga lay na mga otoridad kang nasyon. 69 kaswal na empleyado kang lokal na gobyerno kang Naga na may 10 taon na bilang empleyado kang syudad ang nagsumpa kasubagong aga bilang permanenteng empleyado kang lokal na gobyerno kang Naga. Sinda ang ikaduang batch sa irarom kang mass regularization kang lokal na gobyerno kang Naga. Sa mensahe ni Mayor Robredo, pinag-umaw kay ni ang mga bagong permanenteng empleyado kang syudad. Kasabay kang pagpapaliwanag kang pinakaobheto kung taano tamasigasig ang syudad sa pagpermanente ni mga empleyado sa lokal na gobyerno as ang basihan na sa indang pinagsusunod. Sana ngayon maka-permanent na tulog ay maka-casual na ako. Gusto na po yan. Pero permit na pong paghihiling kung di kita ma-violate kan si maximum sa PS. Kaya po mahagad kitang dispensa dumampo sa mga job order na gusto na mag-casual. Naghahalat po kita na may espasyo ang PS bago po kita maka-appoint. Kaya di po posible ang mass appointment from job order to casual. Dahil iba po si charging kaya. Pero moving forward, gusto ka po na kadaklan sa empleyado degree, either casual o permanent na. Para po, matawanan lang puso itong dahilan kung taano ibukit job order employees. Ang job order po kaya, sa iraron kang batas, dapat project employees lang siya. Nag-hire lang siya pag may special bawa. Pag Christmas na o fiesta, nakadakong trabaho, ma-hire ng job order, pero pagkatapos kaya, dapat tapos ka sa engagement. Pero hindi po sa to, kadakong job order, ang pigigi mo nga ni, trabaho kang permanent. Kaya ang dapat ang ribuhon? Tibayan na pong marian sa tuyang trabaho para magparalangkaw pa ang sa tuyang revenues. Paurugon na po ang negosyo sa Naga, paurugon na ang turismo sa Naga para magparalakol ang sa tuyang revenues. Kapag nakundakol po ang revenues na, magkakaigwa kitang espasyo na mga job order, pwede na natin ipat na casual o permanent. Si Francisco Padilla Jr. kang City Engineer's Office ang naghalat ng 26 na taon antes na maging permanente sa lokal na gobyerno kang Naga. Maugma subod siya as ilang sa iyong pamilya na nakabali sa nagsumpa kasubagong pagkaaga. Siyempre po maugmata talagang medyo naarog ko man ang mga nailot na permanente. Itong sabi ni Mayor Lenny na dapat mas ikusan pa. Iyo po, siyempre po dapat mag-ibumi man po talaga ang sinabi ni Madam Lenny na dalo may pag-ibayoyin ang pagtrabaho sa paglingkod sa syudad. Mientras tanto, hinagad man ni Mayor Robredo sa mga empleyado na mas maging mahigos sa saidang serbisyo para sa mga taga-syudad ni Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, tubod si Human Resource Management Officer Ansel Manyo na pinagluluway-luwayan ni Mayor Lenny Robredo na halion o bawasan ang bilang kan mga job order sa lokal na gobyerno kanaga. Ang dakol na bilang ng mga job order ang permis subot na sisiripan kan Commission on Audit. Kaya kung ginigibos siya ang sa job order, ginigibos yung trabaho ko sa regular, pero medyo sala ang Kaya kung napig ko, tinatarita siyang i-correct na ini mga job order, ini contract of service. Yun yung si mga position na like highly technical, na may kakayahan sila o nagkukuha kita mga contract of service. So yun yung pag kinokorekta. Pagkabot ko sa ceiling, iba-ibang munisipyo ang level.
ini Naga po kaya, garo 45% sa sarong syudad. So, di kita pwede maglampas sa 45% kang sa tuyang revenue. So, most of these job orders and contract naka-MOE, other general services. Medyo takol po sinda. Kaya ang inguwa siguro ni Mayor is alion ta na ini kasi nagiging siyang audit findings taon-taon. Sa iba pang bareta, ceremonial launching kan itatakod na mga solar panels sa doong edipisyo kan City Hall ginibo kasubagong aga. Ang detalles sa report ni Melvin Machado. Sa atop kang People's Hall as in Rocco Library na parehong yaon sa City Hall compound kang lokal na gobyerno kang Naga itatakod ang solar panel na pinagdonar kang sarong pribadong kumpanya para makapag-generate ng kuryente na magagamit kang syudad. Susug kay Mayor Len Robredo yaon sa City Hall compound ang pinakadakulang konsumo kang kuryente. Kung kaya sa paay kang solar power mababawasan subot ang bayadan kang syudad sa Camarines Sur 2 Electric Cooperative. Igdiyo sa City Hall, sinagkas siya dyan sa satuyang kakabitan. Ang binabayadan ta every month, digdiyo nag-average mga 200,000. Si Mangka siya digdiyo sa, sa atop kang People's Hall, ang kaya niya 70,000. So magiging, ang babayadan ta na lang mga 100, 120, 130 a month instead of 200. Naku lang ano ba yan? Itong sa library, nakalimutan ko kung ilan yung sa library. 50% savings po. 57 kilowatts. And that translates to ilan? In terms of kilowatt hour? Nakalimutan ko yung mga computation. Mga around 50,000 kilowatt hours. Malaking bagay. Malaking bagay kasi major expense ng city ang kuryente. Maswerte tayo this month kasi mababa. Pero kung naalala nyo, there was a time na nagsa-17 tayo per kilowatt hour. So, laging yung takot naman sa city, dapat maging maayos yung budgeting kasi hindi mo na pe-predict yung fluctuation in a year. Pag nagmumura, may savings tayo, pero pag nag-spike, wala. Pero pag naka-solar na tayo, malaking bagay na. Ang solar power na itatakod sa City Hall ang mayong battery na pagsasarayan ng enerhiya. Malaog subot ini sa grid o linya kang Casoreco 2. Kung biglang magdaagom ang panganuron asing magbaba ang enerhiya hali sa solar panel, ang kuryente subot kang Casoreco 2 ang masupply sa edipisyo kang City Hall. Ang mangyayari ba, if I can explain po, ang mangyayari po kaya, so bubutak ka ng solar panel sa ibabaw, ang energy na mapuproduce kayo po, imbes na Casoreco electricity ang malaog, ang gagamitin ng si building, itong kali sa solar tank. Automatic lang po yan. Pagka, kunyari, makasog si Aldao, makasog si solar, hali dyan sa solar. Pero po kaya may cloud na nag-agi sa ibabaw, mababa ang production ng solar, automatic malaog si Casoreco. So, seamless siya. Ang pakikipag-ulay na ini ni Mayor Len Robredo sa nasabing kompanya para sa solar power sa City Hall ang papapusugon sa paagining Memorandum of Agreement kan syudad asin kang nasabing kompanya. Iyo, Memorandum of Agreement. In fact, iyo si pag-uulayan mo niyan, si terms kang Memorandum of Agreement. So, ceremonial si satuyang turnover, pero bago sinda magpuon, dapat nakaagi na sa sanggunian si Memorandum of Agreement. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, sa atop kuta kan main building kan City Hall ibubugtak ang dakol na solar panel, alagad ba isubuot kaya ang gabat kaini? Dakulang kantidad man subuot kung papakarahayon ang bilog na estruktura kan bubong kan City Hall. Ini yung data kayang mahabol dahil mayo siya sa budget ta. Tapos pighapot ta na ang CEO, saka ang BMECO, grabe na ang gagastuson kung riribayan. Actually, ang atop ta okay, pero di niya kaya ang weight. So ang isang pinag-usapan namin kahapon, baka i-explore natin na gumawa ng mga garahe na yung bubong pwedeng solar para may lugar. Kailangan kasi nating i-budget na baka hindi worth na palitan yung buong bubong ng city kasi ang mahal.
baka mag-isip tayo ng ibang paraan na makakakabit pa din tayo ng solar. Ang isang napag-usapan kahapon, baka pwedeng i-explore yung mga garahe na lagyan ng solar. Sa iba pang bareta, Airboat kan City Disaster Risk Reduction and Management Office kang Naga, dakulang tabang kung magkaigwag giraray nin pagbaha sa syudad. Ang detalles sa report ni Cristina Valenzuela. May magagamit na ngunya na pang-rescue ang Naga City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO sa oras ng kalamidad, partikularmente kung may pagbaha sa syudad. Ini matapos na mag-abot na ang bagong bakalon na airboat kan LGU. Sigon kay Mr. Rainer Rodriguez, nagpuon ang plano kan pagbakal kang nasabing airboat makalis ang bagyong Christine. Naglalaom si Mr. Rodriguez na dai na kuta magamit ang nasabing ekipahe daw nag-invest digdi ang syudad. Paliwanag niya, kung magamit subot ini, ibig sabihin nagbaha liwat sa syudad. Alagad mas magayod man giraray na andam ang syudad ning Naga sa posibleng mangyari. Ang katuyuhan po kayan, as mentioned, nagpuon po kayo ni Kang Christine na na-realize na si mga boats na pigagamitan ng LEC yaon sa Iraro na man po nakakaagwanta ta either napuputol, nadadamage. So ang solusyon po dapat ang propeller yaon sa ibabaw. So yun ito si airboat. Pero pang farm, pang urban. So ini po matabang po ini sa to. Hopefully data magamit daw, nag-invest po kita. Kasi pag nagamit na yun po, sabihin nagbaha na naman sa Naga. Pero ini po ang gagamiton pang rescue duman sa mga tao na mga ipuhan i-rescue kung papapukatan ng mga episodes ng pagbaha sa area. Ang nasabing airboat nagkakantidad ng 850,000 pesos. Asin plano pa kang CDRRMO na dagdagan ang nasabing kagamitan. Saro pa lang, siya, worth nasa 850,000 kaya. So supposedly duwa siya. Pero pigsarota mo na para mahiling ta itong value talaga kayo. Pero plano ta sir in the future, madagdagan niya sir? Opo, dadagdagan siya. Mientras tanto, paabot naman ang fireboat na pinag-purchase kang syudad na gagamiton kang BFP Naga sa pagresponde sa mga insidente ng kasulo, lalo na sa mga harong o establishmento narani sa salog. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, ngunya ng ikatulong semana kan search and rescue training para sa mga volunteer kan syudad ning Naga na pinapanginotan kan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Sigon kay Mr. Rainer Rodriguez, head kan CDRRMO Naga, ang dating 50 partisipantes, 40 na sana ang natada. Inihuli sa intensive na training na pinag-agihan kan mga volunteers. Paliwanag kan CDRRMO, inasahan na nindang mababawasan ang bilang kan mga participants huli ta nagiging mas extreme ang mga ginigibong aktibidad habang naghahaloy ang training. Kung ang natadang 40 na volunteer da inababawasan pa, dakula ang maiitabang kaini sa syudad in kaso mga ipon in mga rescuers. So far, nasa ikatulong simana sinda last week, next week. 40 na lang si Tada from almost 50 siya. Expected po talaga habang naghahaloy may mga makwit dyan dahil medyo mas strenuous na ang activities. So si agility and physical capability kan tao, matitest po talaga. Pero so far so good. Si 40 kung dahil na mababawasan, dakulang tabang po ini sa to na just in case again mga ipuhan kita ng mga rescuers aram taon na may 40 kitang taong na-train and hopefully by the time nakaipuhan na ta sinda mag-respond sinda and magsabi na willing sinda magtabang sa syudad. Sa samuyang pagbabalik, lumang dump site sa Daet Camarines Norte nasulo. Yan as iniba pang nangingenot na mga bareta dili lang sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation, but we refuse to accept that choice.
At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. Naga College Foundation has built futures through learning. Today, we carry that same purpose into a new frontier where learning goes beyond the boundaries of the classroom, with technology helping students bridge between potential and opportunity. With the digital age challenging us to rethink what learning means, how can we strengthen our communities and shape generations of leaders who will carry the spirit of service and excellence beyond our campus? Digital transformation is not just about adapting technology for the sake of it. It's about widening the path to opportunity. Every learner can access the same quality of education with the same confidence to thrive in a fast-changing world. With the support of digital platforms and our partnership with Samsung, every teacher and student is now equipped with a Galaxy Tab A9 Plus. The single step has transformed access to learning, allowing classes to continue wherever our learners are, regardless of circumstance or environment. Our educators are no longer limited to traditional teaching method. They have been trained to use app and online platforms to create interactive, data-driven lessons that adapt to how each student learns best, bringing energy and relevance into every subject. Students, in turn, are collaborating digitally across teams and disciplines, mirroring the very environments they will soon enter in the professional world. We have taken learning beyond the classroom, empowering teachers to inspire and students to lead by embracing technology and making tablets part of our curriculum. Our digital transformation is not simply an adaptation, it is transformation driven by purpose, guided by innovation, and anchored in our belief that education must always serve people first. Our mission to democratize technology in education has taken a significant step forward with Samsung. By empowering every student to leap into the future, we ensure that true transformation begins where opportunity is shared by everyone, everywhere. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering
empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future. You leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, nakaalerto na ngunyan ang DSWD Bicol sa posibleng epektong dadarahon kan El Nino sa mga lokal na gobyerno sa rehiyon. Ang DSWD Bicol ang may pasigurong 239,983,428.83 centavos na kantidad din mga gamit na pang-ayuda. Kabali digdi ang standby fund na 2,218,078 pesos, apwera pa inikan 242,271,808.83 pesos na mga food and non-food item. Siniguro kan DSWD Bicol na nakapreposisyon na subuot ang mga nasabing mga pang-ayuda sa mga lokal na gobyerno anuman ang epektong dadarahon sa mga LGU. Sa police report, driver nin sarong SUV na nawaraan kontrol sa Manibela, nagresulta sa karambolan ng bihikulo sa Maynaga City People's Mall. Ang detalles sa report ni Cristina Valenzuela. Mahihiling sa CCTV ang pagbangga kang sarong puting SUV sa Plaza Oragon bago mabanggaan kaini ang nagkakapirang bihikulo sa General Luna Street, Barangay Dinaga, Syudad ning Naga, pasado alas 5:54 ning hapon kasuudma. Sigun sa Naga City Police, haling Dinaga Street ang SUV na pinagmamaneo kan 70 years old na lalaking negosyante. Kan magkaigwaning diferensya ang dalagan kan bihikulo hasta sa makaabot sa Plaza Oragon matapos mawara ning kontrol ang driver sa Manibela kan bihikulo. Nagresulta ini sa pagkakabangga sa 58 years old na tricycle driver kaibahan ang sa iyang aki na parehong nagsapo ning lugad sa saindang lawas. 7 bihikulo pa ang nadamay, kabali pa ang 2 tindahan sa gilid kang Naga City People's Mall. Mantang 5 man ang kumpirmadong nalugadan na tulos man dinara sa ospital. Itong nangyaring aksidente kasahapon bandang alas 5, lampas alas 5 ning hapon. Involved ang sarong Mitsubishi Montero 2012 model automatic transmission. Ang mga na-damage niya man na sasakyan, 2 motorsiklo, 3 tricycle, sarong sasakyan na Hyundai Accent, tapos igwang mga bystanders, tricycle driver, igwa dining pedicab driver na saro, tapos duwang stall and 2 billboard kami po. Amayo man po, igwa lang siyang 5 injured persons na gabos man nasa ospital. Kasubanggi nga ni, gusto talaga kani yung naka-aksidente na ilipat sa NICC. Sa investigasyon kang PNP Naga, mechanical error ang nahiling na rason kang aksidente. Sabi ni Police Captain Ruan Alim, ang OIC Station Commander kang Police Station 1, bago pa man ang karambola igwanang nainot na nabanggaan ang SUV na sarong motorsiklo sa kalabaan kang Caceres Street. Pinorbaran man subuot kang driver na magpreno, alagad dain na naggana pati na ang kontrol niya sa manibela. Base po sa investigasyon, may nasagi kaya siyang motorsiklo sa may area kang Hong. Siyempre, naging reaction niya, mapreno. However, dahil na daan nagkakagat si preno, and then si
na-lost control na siya duman sa sasakyan. Hanggang nakaabot na nga duman sa area kang Plaza Oragon. Sa ngunyan, hinahalat kang Police Station 1 ang compromised agreement kang driver asin kan mga biktima na pag-ulayan na kaini na iaagi subuot gabos sa areglo. Nagpromesa ang 70 years old na driver na babayaran kaini ang gabos na danyos asin gastos sa pagpapabulong kan mga biktima. Continuous man po si pag-urulay ninda, nagkaigos sindang agreement, although tigahalat mi pa itong papel kung talagang magkaigos sindang compromise agreement. Kasi base sa urulay ninda, gabos man isi-settle, gabos babayadan kung anong na-damage, and pinabulong gabos na na-injured. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, ginibo man subot kang Naga City Police ang gabos na paagi para masunod ang tamang protocols sa pagresponde kasudma sa road crash na nangyari sa Cáceres Street, Dinaga, Syudad ning Naga, dawa subot dakol si tawo. Inako ni OIC Station Commander Police Captain Rowena Lim na may mga nakalaog sa area na dai otorisado huli kan kakulangan nin PNP personnel. Alagad daiman subot na apektaran ang investigasyon kan PNP. Dakulang tabang man kasuudma na yaon subot ang Public Safety Office asin personahe kan Market Enterprise and Promotions Office na nagtabang para sa crowd control. Ito po, ginibo man talaga ang gabos na paagi para masunod talaga, para ma-prevent talaga na makalaog sinda duman sa scene. Kaya lang, sa kakulangan ng personnel, may mga nakalusot pa din. Pero ang importante po duman, nakandak ning maayos itong investigasyon. Si traffic investigator nakaduman man tulos, may mga tao po kita na nag-assist duman, pati na din si mga PSO, yaon din duman, si mga nasa market, MEPO, yaon din duman para mag-control sa mga tao. Kaso data talaga may iwasan, ako talagang nag-video, na inat pa nga ni Sinta mag-post. Sa iba pang police report, arestado si alias G, 33 anyos kan San Fernando, Masbate na yaon sa listahan bilang miyembro kan rebeldeng grupo sa nasabing probinsya. Nagluluwas sa record kan mga otoridad na puon kan taon 2023 hasta ika-6 na bulan kan taong 2024, siya subuot ang vice squad leader sa pamamayo kan sarong Eliazar Ontog. Bisto man subuot ini sa alias nakarandi kan TL Squad 2, Platoon 1, Kilusan Larangan Guerrilla North, Sub-Regional Committee 4 kan Bicol Regional Pari Committee. Igwaman ining warrant of arrest para sa kasong multiple attempted murder na may piyansang 120,000 pesos. Sa iba pang bareta, lumang dump site sa Daet Camarines Norte nasulo. Ang detalye sa report ni Juan Carlos Aguirre. Sagkod ngunyan, nadidifisilan pa na mapapundokan mga bumbero ang pagkalayo kan lumang dump site sa Banwaan ng Daet sa Camarines Norte. Segun sa BFP na i-report ang insidente pasadong alas 11 nin udto kasuodma, asin padagos pa ining naglalaad. Sinabi kan mga bumbero na dakulang agyat ang hiwas ka nagkakalayong dump site, siring man ang mga materyales na madaling masulo. Po yung nagpapahirap sa mga responders natin gawa nung bukod po kasi sa mga nakikita nyong apoy dito sa ibabaw is yung ilalim po niya is mas mainit na po, and hanggang ilalim po nito is mga plastic na basura, kaya patuloy lang po siya sa pag-ignite. Mientras tanto, huli sa mahibog na aso na daraka na susulong mga basura. Apektado naman ang mga residentes na nakaistar harani sa dump site, siring man ang nagkapirang iba pang haraning barangay. Huli ka ini, may mga residentes na nahahadit na para sa saindang salud. Maraming bata, kawawa naman. Tsaka yung ano bagay yung usok, masusuffocate yung mga bata. Naghalo na yung sa gulong, basura. Parang masakit talaga si ilong kung ano. Mientras tanto, nagbugtak na nin mga kagamitan ang DNR tanganing mabantayan ang kalidad kan ere harani sa lugar. Inihuli sa huma kan mga dioxins asin carcinogens gikan sa aso kan pagkasulo nin halo-halong basura na nakakadanyar sa salud. Pigkordona naman kan PNP asin barangay ang lugar, huli taigwa pang nagkapirang mga aki na nagpoprobar maglaog sa nagkakalayong basura para mga lakal.
Sa ngunya, nagpapadagos ang investigasyon kan BFP para maaraman ang hiwas na naapektaran asin ang kausa kan kasulo sa lumang dump site sa Banwaan nin Daet. Para sa GNN TV 48 Naga, ini si Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Nag-courtesy call sa mga alkalde kan Libmanan, Minalabak, Bombon, Pasakaw, Milaor, Kanakman, Pili, Pamplona, Balatan, asin Bula, Camarines Sur, si Lieutenant Colonel Esteban Mangabat, ang bagong battalion commander kan 9th Infantry Battalion, Philippine Army. Obheto kaini na papusugon ang relasyon kan Philippine Army asin mga alkalde para tukaron ang presenteng sitwasyon sa seguridad sa saindang nasasakupan. Napag-ulayan man subot ang pagpapahiwas kan deklarasyon kan stable internal peace and security sa saindang mga banwaan. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingon i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mga to din mga baretang garantisadong nangihinot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para update kita sa mga bareta asin istoryang Vida ang Bicolano. Ako po si Ja, Mike Angeles, asin ini ang GNN TV 48 Naga News Break. Tanga diri ko nababay na GNN TV 48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. Ano nga ba ang go bag? Ito ay isang halimbawa ng go bag. Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron pa ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng dalawang klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror, extra batteries, whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station, na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry-ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Tiger today.